Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube nej hnov kuv tham lus li no. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj hnub 25 na. Ces kuv yuav los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Suav rau peb. Nyob rau hauv teb chaws Suav ntawd no ces lawv kuj sau li no lauj, lawv Suav zoo nkaus Suav tsis nyuaj siab li na, lawv sau hais tias pib ntawm President Xi tuaj mus mas lawv sau hais tias President Xi elevate no, elevate Thai no, hais txog txoj kev phooj ywg na. Thai as he met with Kenyan tus president mas lub npe hu William Ruto no na, ces nws los ntsib nrog rau President Ruto ces Suav thiab uas Kenyan nkawd elevate nkawd qhov Thai no mas txhais tau muab nkawd txoj kev phooj ywg nce ntxiv lawm na. Ces nkawd sib tham nyob rau pem Pab Kees. Yawg uas William Ruto no mas nyob hauv Obama txiv lub teb chaws os. Obama txiv mas tuaj hauv Kenyan tuaj ne, ces lub teb chaws ntawd yog Obama txiv lub teb chaws. Ces npaj no nws mus ntsib Suav lawm thiab os. Ces hais li ces hais tias nkawd sign no na, hais tias they sign a broad set of agreements, txhais tau tias nkawd xi ntau ntau daim xam nyas hais tias yuav ua dab tsi dab tsi ua ke tib si no. Dhau ntawd ces nws thiaj hais tias nkawd kuj los mus, nkawd kuj los mus expedite nkawd qhov kev phooj ywg ntawd thiab nkawd los mus deepen nkawd qhov cooperation, txhais tau tias txoj kev phooj ywg uas khuam na, tam sim no nqe twg yog nqe khuam, nkawd muab lwg kom ceev kiag mus. Ho hais txog cov kev phooj ywg es zoo nkaus li koj tsis txaus siab heev tseem tshuav tej yam uas tsis pub peb ua mus txog kawg, ua kom ti nkaus txha no na, qhov no na. Ok, extend cooperation no ua kom ti nkaus txha li lub siab xav. Ces phum xub thaib na, nkawd ho yuav tau dab tsi no ces hais tias Suav hais rau Obama txiv lub teb chaws tus president hu ua William Ruto no hais tias lub neej pem suab uas Suav ua tau es yuav ci ntsa iab ntawd Suav share nrog ua no Kenyan no na. Ok, mas kom Kenyan thiab Suav nkawd los mus promote qhov hu ua modernization in the new era, lub neej thas xab mais, thas xab mais rau tiam neeg tshiab tom ntej no. Ces qhov no yog uas Xi Jinping thiab William Ruto sib ntsib nyob rau hauv Pab Kees sib tham thiab xi xam nyas li ntawd no. Number ob no tham me ntsis txog Hong Kong. Hong Kong no ces tam sim no Hong Kong kuj yog hais tias rhiab yuav los mus khaj nyaim technology tawm rau txawv teb chaws. Ces Hong Kong rov qab mus xin xam nyas nrog rau hauv uas Shenzhen li hais ntawd lawm na. Ces lawv hais tias Hong Kong cov technology firm na, cov npaum li xav technology ntawd na, ces tam sim no ces instead of mus hla tuaj mus rau txawv teb chaws li Kaus Lim, li Viaj Nam, li Russia li ntawd no ces no, Hong Kong khaj nyaim nkag rau tom Suav av loj nkag mus rau hauv Shenzhen lawm no. Ces lawv thiaj hu ua Shenzhen thiab Hong Kong muaj ib qho chaw lawv tab hu ua Hong Kong Shenzhen Innovation Hub, ces yog ib lub xum xab phaj phav thab nas zoo li no na. Mas qhov hais tias piav me rov qab rau dab neeg qhov lawv ua ib qho es zoo ib yam li Hong Kong thiab Shenzhen ua no mas puag xyoo 75 os, xyoo 75 na. Mas Taiwan muaj ib lub uas technology hub, ib lub center li ntawd nyob rau hauv Taiwan. Mas tus neeg twg kawm ntawv tiav txog lub electronic pom tej no ces Taiwan yuav tag nrho mus ua hauj lwm thiab nyob rau thaj chaw ntawd. Ces cov neeg ntawd los mus phav thab nas tiam 75 tau 50 xyoo no ces tam sim no Taiwan thiaj li yog tus father of the semiconductor world na. Mas lawv thiaj li yog leej txiv rau semiconductor. Ces tam sim no Hong Kong thiab Shenzhen nkawd nkag rov qab mus ua li no nyob rau hauv Suav lawm thiab, rau qhov Suav pom zaum ib li ntawd lawm es ua li luav puas pw luav lub qub zeg zaum ob no mas peb mam ntsia mus na, es kuv tham rau nej. Tab sis ua mas zoo dua tsis ua na, ok. Taab li no mas better than zaum twj ywm os. Ces npaj no qhov hais tias yog ua cas ho xaiv Shenzhen no, mas Suav los teb tias it is a location, and location, and location. Nco ntsoov hais tias yog real estate no ces yuav tsum yog location, location thiab location na. Tab sis mas lawv hais tias the locations offer no na. Ces competitive edge ces txhais tau tias Shenzhen thiab Hong Kong nkawd los no ces nkawd muaj competitive edge, nkawd sib tw yeej tsaj nrog sawv daws no na. Mas nkawd qhov uas competitive edge no ho edge through dab tsi, yuav muab tus hniav txaug ntse ntse no coj los mus txam dab tsi, nej twb tias kom txhob coj tau rab txaug zoo zoo txhob coj los txam zeb cub no yuav txam dab tsi no. Mas lawv kuj los piav me ntsis tias rau qhov hais tias ib nyob rau ntawd mas yog coj los txam ntawd mas number ib yog cheaper rent, cov tsev ntawd lawv xauj pheej yig. Number ob ntawd local government muaj subsidy, txhais tau tias lawv thab npas xoom xwm nyiaj rau cov tswv yim lawv hu tias new innovation, tus twg muaj lub tswv yim tshiab luag thum them nyiaj tuaj rau yus ua no na. Ces npaj no tag li ntawd ces lawv hais tias nws easy access, txhais tau hais tias cov neeg nyob Hong Kong los mus tau, cov pem Suav tuaj los tau ne, ces thiaj poob location and location and location li kuv tham rau nej na. Number peb no tham me ntsis txog Suav thiab Russia. Suav thiab Russia no mas lawv sau li no, lawv sau hais tias Chinese national are working to build Russians weapon no. Ces qhov no yog by Ukraine. Ukraine yog tus lais ngas hais tias cov neeg Suav na, tsis yog neeg Russia lawm na. Cov neeg Suav yog cov neeg uas los mus xab xam phav thab nas riam phom mos txwv pub rau Russia siv lawm no hnub no na. Ok, ces npaj no nws txuas ntxiv ntawd nws hais tias contributing to Russia's aggression against Ukraine. Ces Ukraine hais tias qhov no ntag los qhov uas Suav cov neeg no tuaj mus ua riam phom mos txwv pub rau Russia siv no, ua rau Russia los mus xab kev kub ntxhov toj xub tua peb cov neeg Ukrainian na. Mas nws thiaj siv lo lus tias aggression against Ukraine, against Ukraine no mas yog vim tias qhov no ces Russia ua phem rau peb ntag, tua peb no na. Mas cov ntawm no mas lawv twb tau complain rau China ambassador nyob rau hauv Ukraine lawm thiab, hais tias Suav cov neeg yog cov los mus xab xam phav thab nas riam phom mos txwv rau Russia no na. Lawv twb mus hais na, tab sis mas tej zaum hais sab laug tawm sab xis, hnov sab xis tawm sab laug xwb na. Number plaub no tham me ntsis txog Suav thiab Amelikas, hais txog ntawm Suav thiab Amelikas no mas hais li no lauj, China deny existing of Taurus negotiation with USA. Ces Suav tawm los thaj lees qhauj tias Suav pas tis xej hais tias Suav yeej tsis tau nrog Amelikas tham hais txog ces las cas lub Taurus li na. Cov lus no Suav thaj lees qhauj tawm 4 hlis ntuj vas thib 24 thiab na. Tab sis mas nco ntsoov tias 24 xub tawm tim Suav, 24 mam los tawm tim Amelikas na. Ces Amelikas teb no qeeb Suav teb 12 xuab moos thiab na. Ok, ces Trump thiaj muaj cai los mus Pas tis xej thiab Trump thiaj tias, o, twb tham tag kis no ne no, ok. Ces lawv hais no Thursday, Suav kuj ntshai nyob tsam muab coj mus xaab npas has, Suav kuj sau vas thib thiab Thursday, hnub Thursday lub 4 hlis ntuj vas thib 24, China deny, hnub ntawd yog hnub Suav pas tis xej no, ok. Ces China deny any existing negotiation on Trump tariffs or consultation or talk, peb yam nkaus na. Suav pas tis xej tsis tau tham, no talk, no negotiation, tsis tau ce la ca, tsis tau tham, tsis tau sab laj hais txog lub tariffs tag nrho tib si no. Number 5 no tham me ntsis txog Suav thiab lub kaub Taiwan. Suav thiab lub kaub Taiwan mas hais li no na. Suav hais tias, vim hais tias tam sim no mas Trump paub hais tias nim no Trump thiab kuv twb piav me ntsis rau nej na, Amelikas txoj cai, tus kev txoj cai mus rau txawv teb chaws mas yog muab kua txob lam kua txob, muab ntsev lam ntsev os. Mas yog vim li ntawd no mas thaum no ua li cas los Suav tsis hu xov tooj tuaj nrog Trump tham ces Trump txheeb kiag ib lub nkoj ntag, peb ib lub nkoj ua rog mus hla xooj khej Taiwan kom ua mob Suav siab ntag no na. Ces yog ntawd President Trump order kiag ib lub nkoj hu ua USS dab tsi ne, Lawrence no rau tid ntag, ces lub no yog ib lub uas destroyer na. Mus kiag phaj tid ces Suav sau li no na, tam sim no na Suav sau hais tias nyob ntawm Suav thiab Taiwan ces Suav sau hais tias China tracking the US warship no na, as it come close to Taiwan Strait and the transition height ne. Ces npaj no Suav twb tiv tam kiag Amelikas lub nkoj ua rog los mus hla txhooj dej nab thab les uas puab nyob rau sub tuaj tid ces yog Taiwan, nyob hnub poob ces yog Suav, pas mas li 75 rau 100 tawm 150 lav kilomev ntawd muaj ua mais ntawd na. Ces muaj ib lub hiav txwv nyob ntawd ces lub ntawd mas Suav tias yog Suav li, tab sis Amelikas hais tias yog khoom international ces Amelikas lub nkoj khiav mus rau qhov ntawd no na. Ces Suav tiv tam qhov no no na. Ces qhov no Suav muab lais nkas tawm yog 4 hlis ntuj 24 tib yam. Ces npaj no qhov no ces lawv thiaj sau ntxiv hais tias President Trump is the one that ordered the US warship no. Ces President Trump yog tus xaj kom lub nkoj ntawd cia li mus rau ntawd, into Taiwan Strait li ntawd, ok. Ces lub nkoj uas hla ntawd ces hu ua USS William P. Lawrence no na. Lub no mas yog ib lub guided missile destroyer, muaj coj luaj muaj ub muaj no nyob hauv. Number 6 no mas tham me ntsis txog Suav thiab Iran. Suav thiab Iran no mas hais li no na, nws sau sai Suav, Suav xab dees hais tias, Iran is signaling a willingness to hold another nuclear talk with America and Europe. Yeah. Ces tam sim no ces Suav twb rov qab los hais kiag tias tam sim no Iran tham rau kuv nyuam qhuav tuaj tas no hais tias txaus siab yuav nrog nej cov teb chaws uas Amelikas thiab Europe sib tham dua lawm no na. Ces yog li ntawd ces lawv kuj muab qhov no designate los yog muab designate no, lus Amelikas designate no, lus Fab Kis nej hu designate los peb cov lus Laus peb hais nej hais li ntawd no puas yog? Ces hais tias kom Fab Kis no na, kom Fab Kis yog tus yuav cav tid no ces lawv hais tias France, ces tam sim no Fab Kis ntawd na, France indicate that European power are also ready. Ces npaj no Fab Kis hais tias peb cov teb chaws Europe no peb yeej ready los mus host ib qho uas dialogue los vaj Amelikas thiab Iran phwj keb npas has pras mas nus nyob hauv Iran thiab. Mus li ntawd os. Ces npaj no number 7 no tham me ntsis Suav thiab cov teb chaws ASEAN. Suav thiab cov teb chaws ASEAN no mas kuv sau raws li Amelikas phau naj xwm phim Bloomberg nyob tim Amelikas teb no sau na, mas nws sau hais tias China now is heavily invest into the Southeast Asian nation ne. Ces tam sim no ces Suav loo thwm loj tas zog rau cov teb chaws Asia khab ne lawm no tias tshwj xeeb Asia khab ne muaj pes tsawg lub, ASEAN yog 10 lub na, tab sis Asia khab ne ces nws muaj li Vietnam, Cambodia, Laos, Thai, Myanmar, Cambodia, cov no ne, cov no yog cov Asia khab ne na. Ces Suav loo thwm loj tas zog rau hauv lawm no lauj. Ces npaj no nws kuj piav me ntsis hais tias Chinese plan no na, lawv hais tias qhov no outsmart the US. Wow, tseem outsmart America thiab, tseem yog America sau thiab, ok. Ces npaj no nws hais tias qhov no mas nws yog los mus outsource Amelikas qhov supply chain. Ces Amelikas no mas Amelikas mus cia siab rau Vietnam thiab Thaib, Malaysia, Indonesia mas Amelikas xav tias muab cov teb chaws no phav thab nas, tam sim no peb tsis yuav khoom pem Suav lawm, ces peb muab peb cov npaum li xav rau phav thab nas TV, cav ntxhua khaub ncaws, cav ziab khaub ncaws tej no na, coj los pha liv nyob rau hauv Vietnam, nyob rau hauv Thaib no na. Tab sis mas nim no tus neeg hauv Bloomberg no nws sau mas nws hais tias, tam sim no cov no tsis yog pha liv tau lawv xa tuaj muag rau Amelikas, lawv pha liv tau lawv xa muag rau Suav thiab na no na. Ces npaj no lawv txuas ntxiv mus ces lawv hais tias yog cov teb chaws uas nyob hauv ASEAN no muaj plaub tsib lub no yog teb chaws Global South. Ces yog li ntawd cov Global South no yog cov teb chaws tab tom nce los mus rau dab phav thab nas, ces Suav yog tus loo thwm ntau tshaj rau hauv na. No ces nej twb pom zaum tag no mus sib tham nyob nram BRICS ces cov teb chaws Global South, BRICS xab nawm nkag rau hauv ces muaj Thaib, Vietnam, Malaysia, Indonesia, peb lub no plaub lub no puav leej nyob tag nrho ASEAN. Es kuv tham ntawd rau nej. Ces npaj no nqe uas thib 8, nqe thib 8 no mas tham me ntsis hais txog China Defense Ministry na. Mas lawv sau tias China Defense Ministry respond no, respond no nws los teb na, to a claim that China actually building a military force no, puas yog no, to dedicate to defeat the US. Ces npaj no tau muaj ib tug neeg sau ib tsab nees xwm phim hais tias Suav tab tom phav thab nas Suav cov tub rog coj los mus tua toj xub Amelikas thiab ua kom yeej Amelikas ntawd no, to defeat the US no ne, ces yog li defeat no ces ua kom Amelikas swb ntag hos, ok. Mas the force dedicate to defeat the US no, mas nws hais tias building a military force dedicate to defeat the US no mas phav thab nas ib co tub rog yeej muab phav thab nas ncaj nraim los mus kom tua yeej Amelikas no na. Ces npaj no nws kuj tus nyob rau ntawm tsab uas neeg tsab nees xwm phim mas piav txog qhov hais tias Suav phav thab nas Suav cov tub rog kom los tua yeej Amelikas no mas tus ntawd nws sau hais tias nws sau ntxiv nqe tom qab los mus xoom xwm lub tswv yim no mas nws hais no na, nws hais tias Chinese hypersonic missile no na can take out 10 US aircraft carrier in the first 20 minutes of the conflict. Txhais tau tias tam sim no Suav muaj cov coj luaj hu ua hypersonic missile uas tam sim no tua Amelikas thiab leej twg tsis tau muaj khuam xam maj txais tau ntawd na. Nyob rau ntawm thawj thawj 20 nas this uas Suav thiab Amelikas ua rog no xwb ces Suav cov hypersonic no twb tua Amelikas 10 lub nkoj loj loj uas thauj dav hlau ntawd tog tag lawm na. Ces Amelikas muaj 11 lub xwb os. Ces yog li ntawd ces 10 lub ntawm 11 lub tog tag tshuav ib lub ntab yuj yuag, npaj no lub ntawd nyob rau qhov twg no nws puas yuav pab tau 10 lub ntawd mas kuv nug nej na. Ces qhov no ces lawv hais li ntawd na. Mas lawv qhov no mas twb tsis tau yog 1 xuab moos na, 20 nas this lawv qab ntawm hais tias ua rog no xwb na, ces Suav twb muab tua tawg tag li no lawm no na. Es qhov no puas yog tua yeej Amelikas tiag thiab mas? Number 8, hauv number 9, number 9 no mas tham me ntsis txog Suav thiab Cambodia. Zaum xim tuaj mus rau nram Cambodia no mas tseem ceeb kawg nkaus no na. Nws hais tias China Cambodia no President Xi state visit to Cambodia strength China Cambodia cooperation. Ces txhais tau tias pab thas pas thej Xi ntawd tuaj mus rau nram Cambodia zaum tag no, lawv caw ua state visit na, tuaj mus lawv tua 21 phom xa lub txais nws, muaj hmo rau nws noj, muaj las tis xa mus xom rau nws tib si ntawd, mas ua rau txoj kev phooj ywg Suav thiab Cambodia zoo kawg nkaus thiab tsis tag li ntawd, nws tseem yog good cooperation for the region on prosperity, mas tseem yog ib qho zoo rau cov teb chaws nyob rau sab Asia khab ne ntawd kom lawv muaj noj muaj hnav muaj haus tib si no na. Ces nej paub tias tam sim no ces lawv uas muaj contract tuaj mus yuav cov maj phaub on na, cov txiv maj phaub uas mos mos ntawd na, ces lawv yuav nyob rau hauv Cambodia, nyob rau Malaysia, Indonesia cov no ces lawv xa cov maj phaub no rau pem Suav, ces kom li pab mas li 30 xuab moos, 36 xuab moos txog pem ces lawv tau maj phaub haus txias txias nyob Pav Kis na, ok. Ces nws tias China Cambodia, tam sim no ces China Cambodia mas lawv muaj lub hu ua community share Future no, ces lub no ces Suav tuaj cog lus li ntawd for the new era. Ces qhov no qhov xam nyas rub Cambodia nkag nrog Suav rau qhov no lawm os. Ces lawv los mus hu rau ntiaj teb tias kom sawv daws yeej meem saib no na, nej thiab kuv peb na yeej meem saib Suav thiab Cambodia txoj kev phooj ywg mas yog model, nws yog beb yaj rau hauv lub ntiaj teb no kom sawv daws saib. Lawv ua phooj ywg mas tsis hais lub teb chaws loj teb chaws me, Cambodia me Suav loj, mas nkawd muaj equitable, txhais tau tias nkawd qhov kas pha thab nas no equality na, nkawd ua equal no na, mas nkawd yeej tsis muaj yuav rhuav tshem leej twg li no. Number 10 no mas tham me ntsis txog rau Suav lub Ministry of Commerce nyob rau kasuas kas khab nyob rau hauv Suav teb na, kas khab na, mas nws hais tias the US should cancel all its unilateral tariffs against China. Ces nws muaj qhov recommendation na, kasuas uas kas khab nyob hauv Suav teb tawm los mus hais tias Amelikas yuav tsum cancel tag nrho nws cov tariffs, hais txog nce lag luam nce se rau Suav no na. Los cov no tshaj tawm yog lub 4 hlis ntuj 24 tib yam nkaus na, ok. Ces nws hais tias if it really want to solve the problem, ces yog tias Amelikas xav keb cov npa nha. Tam sim no Suav muaj peb tug lav rau nws tuaj, kas sib tham yuav tsum equal na, yuav tsum respect na, ces yuav tsum ua mutual benefit, ces yuav tsum tsis kov Taiwan, ces plaub qho na. Ces tam sim no yog qhov demand number 5 ces yog qhov tias cancel tag nrho nej cov tariffs, ces peb thiaj tham, yog nej xav keb cov npa nha no no na. Ok, ces npaj no nws hais tias Trump, ces npaj no uas Trump remarked that the US tariffs against China is very, very, very good no, ces thiab very high lawm no. Trump yeej admit Trump li ntawd thiab os. Ces peb mam ntsia seb lawv ua cas na qhov no na. Number 11, number 11 no mas piav txog tseem zaug 20 yog lub uas hnub qub nyeg uas Suav tua ya mus saum peb taub hau no. Mas hais li ntawd ces pab no lawv mus txog rau saum lub spaceship saud, ces lawv mus dock tau lawm no na, lawv mus nres tau rau ntawm lub Suav lub spaceship, qhov uas lub chaw lawv nres no yog lub hu ua lub port no no. Mas Suav lub spaceship nyob saum peb taub hau no mas nws Suav muaj lub npe rau tib si na, Suav lub npe saud mas lub nws hu ua uas lub tiaj hawm no na. Lub saud yog lub hu ua tiaj hawm no mas lub tiaj hawm no mas nws muaj ib lub, los lawv hu ua muaj ib lub port, muaj ib lub chaw rau lub uas hnub qub nyeg no mus ces mus dhos, mus dhos rau mas lawv qhov chaw lawv coj tuaj dhos ntawd mas lawv hu ua lub court module nyob rau ntawm lawv lub tiaj hawm no mas yog lub hnub qub nyeg ntawd no. Es thaum mus coj thiab mus dhos tau tag nrho cov neeg hauv tawm tau los koom rau cov nyob rau saud no ces tam sim no Suav muaj rau tus neeg nyob saum ib taub hau no na. Ces yog lub 11 moos 49 nas this ces tsaus ntuj nyob rau pem Pem Ceeb lub thais mas lub xuab moos nyob rau Pas Kees na. Number 12 no ces piav me ntsis txog Suav thiab xa phaj Europe. Mas nyob rau ntawm Suav thiab xa phaj Europe no mas lawv ib leeg muaj ib pab hu ua technical team no na. Cov no mas yog technical team na. Mas lawv cov technical team no mas hais li ces mas lawv maintain close communication over EV price no. Ces npaj no txhais tau tias pab no yeej tseem sib tham tas li hais txog qhov keb npa nha ntawm cov tsheb EV rau qhov hais tias Suav ua tau cov tsheb fais fab no Suav coj mus muag rau sab Asia los mus rau sab Europe no muag pheej yig dhau na. Ces yog li ntawd no ces lawv cov teb chaws Europe no lawv nce se rau kom Suav nce nqi no na. Ces nws hais tias tam sim no mas lawv undertake, lawv tab tom los mus undertake by Ministry of Commerce, ces yog kas xuas uas kas khab li kuv hais ntawd, yog tus los mus nam pha, ces pab hu ua technical team no ces ua hauj lwm nyob rau ntawm kas xuas kas khab na. Mas Suav thiab Europe no mas lawv sau li no hais tias tam sim no no ces lawv uas yeej tau los mus muaj ib qho hu ua agreement lawm thiab, lawv yeej tau agreement los mus immediately launch lawv qhov negotiation on EV price. Ces tam sim no lawv twb tiam phob mas tias lawv los sib tham ces la cas hais txog cov tsheb fais fab no tus nqi ua nyob Suav teb li cas coj mus muag nyob rau tim sab Europe ntawd li cas lawm no na. Ces npaj no tag ntawd ces lawv thiaj li tham txog qhov investment, Hais txog hais tias yog yuav coj cov tsheb no tuaj muag rau koj lub teb chaws kas loo thwm rau hauv yuav muaj npaum li cas thiab. Ces cov no yog cov li ntawd, tab sis mas lawv hais tias lub investment no mas limit to the auto industry no na, txhais tau hais tias txawm yuav loo thwm li cas ntau nyiaj ntau npaum cas tau tab sis yuav tsum yog kas phav thab nas tsheb dua xwb pob no na. Es kuv tham li no rau nej sawv daws es peb muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua tag kis na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.